Hola. Hola amigos, súper amigos, claro. Les presento a mi amiga Shirley. Yo me llamo Hola. Michu. Pero Claro, le vamos a ordenar el cuarto, súper, porque está muy desordenado. Sí. Y está un poco pequeña. Un poquito más grande. Está mediano y está súper desordenado. Todas las cosas bien tiradas. Ya comenzamos. ¡Chócala! Pum, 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 pum. Empecemos a grabar. Sí. Como se ve, estás viendo, está todo desordenado. Verás. Sí, amiguitos, está todo Desordenado, mira. Está súper desordenado. Como las estás viendo por allá. Hola, chicos, vean qué desordenadísimo que está. Vean la cama. Y ahí, Miren, está muy desordenado. vean todo desordenado hasta la boca. Miren, los colores tirados, absolutamente todo. Todo. Miren, Vean. todo desordenado. Y vamos a empezar a ordenar. Vamos a comenzar Por las flores. no por las. Por la cama vamos a comenzar. Vean, ¿cómo estarás viendo aquí en cuaderno? Ay, a otro lado. ¿No? Estos cuadernos los vamos a poner si estarás viendo una visita acá. Claro, si es que lo estás viendo simplemente. Esta manchita. Ya sé, para que se grabe todo.